Mesin crusher yang sering macet bisa bikin target produksi berantakan. Crusher dengan performa yang kurang optimal akan memperlambat proses produksi dan meningkatkan biaya operasional. Crusher 20 HP bermerek Genox hadir dengan konstruksi kokoh dan sistem penghancuran yang stabil untuk membantu proses pengolahan material menjadi lebih cepat dan efisien. Jangan biarkan mesin menghambat produktivitas, hubungi Power Trading dan temukan solusi crusher yang tepat.